Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojandiyaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se AB Zarma TV, sanni follonka kaŋ ga cimi laabaari fiizo ka ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Guna laabaaro iri koy araŋ se noodin Burkina Faso. Hala i ga sintin ga furo laabaaro ra day, i ga fahamandi araŋ se kaŋ iri video a ma gurjay kaŋ ni hangan kala a ma ban, kaŋ ga naŋ iri da araŋ kulu ma du fahamay i boŋ. Yaadin no war ma tuti war ɲa fo siney se kaŋ ga naŋ ngey mo ma du ka laabaarey hangan. Hala nga ni samba mo, amma ni samba nga nda lien. Parce que boro boobo go no, i go ga du ay WhatsApp boŋ, amma i si ga bay nangu kaŋ a go ga fun. I si ga bay chaîne kaŋ boŋ a go ga fun. Donc hala nga samba war ɲa fo siney se, war ma gurjay ka samba nga nda lien wo. War ma samba par lien. Kaŋ ga naŋ za bora kar a boŋ, bora ga hin ga furo iri wane chaîne boŋ YouTube ra ka hangan. Yaadin no iri koy araŋ se Burkina Faso. Jirbey day iri du laabaari kaŋ France wane soojey jine funa a ga ka noodin Burkina Faso. A ga ka ga di Burkina Faso wane président wo kaŋ ga ci Sandaogo Damiba. Yaadin no Burkina Faso wane bonkooni fo go no kaŋ se i ga ne Naba Wogobo, ça veut dire na bonkooni ce beeri. I si ne a se kaŋ Naba Wogobo. A fatta ga fahamandi Sandaogo Damiba se. A ne sooje beero kaŋ i ne go ga fun France ka wo. A ne mate kulu kaŋ da Burkina président wo ga te, a ma si ta nga nda sooja din ma di care. A ne parce que sooja din munaafitaray no go ga kand'a. Jaŋ ka sabu ka sinay no go ga kand'a. A si ka hay kulu ma ga kala borey daŋ care ra yaŋ. Donc Naba Wogobo a go ga toonandi Sandaogo Damiba do, kaŋ mate kulu kaŋ a ga te, a ma si ta nga nda soojo wo kaŋ ga fun France laabu ka ga di a Burkina Faso ra. A ne mate kulu kaŋ a ga te, a ma si ta nga nda a ma di care. A ne parce que sooja din, a si ka gomni ma ga, munaafitaray no go ga kand'a. Yaadin no iri koy araŋ se noodin Russie nda Ukraine wongo kaŋ go ga te. Bifo day Ukraine borey i zaama Russie borey boŋ. Parce que da iri koy laasaabu, Ukraine wane nangey kaŋ Russie ta, Ukraine wane laabey kaŋ kwaaray kaŋ Russie n'i kom. Jirbey i go ga fahamandi, laabaaro go ga fahamandi kaŋ Ukraine borey i go ga zaama Russie borey boŋ. Yaadin no i na Russie sooje boobo di ka daŋ kasu. Yaadin no laabey kwaaray kaŋ Russie ta Ukraine ga, Ukraine soojey i na kwaaray din i boobo i na yeeti Ukraine ra. I go ga fahamandi kaŋ jirbey tooyaŋ ka sohõ Ukraine borey i go ga zaama Russie borey boŋ. Yaadin no Russie jirbey, Russie soojey i go ga ngey wane sooje fooyaŋ former kaŋ ga ka ka te renfort wongo ra, kaŋ ga fun Russie ka ga te renfort wongo ra, kaŋ ga naŋ ngey mo ma hin ga zaama Ukraine borey boŋ. Sinon jirbey wo, jirbey Russie a si ga zaama Ukraine borey boŋ. Parce que da iri koy laasaabu, nangu boobo go no kaŋ Ukraine borey ye ka ta Russie borey ga. Yaadin no iri koy araŋ se Chine laabu. Chine gaabi kooney, maana i ma ne Chine wane taray ministro a fatta ga fahamandi Amerique borey se kaŋ Amerique borey go ga hay fo te kaŋ i ga ba ngey ma kande wongu nga nda care game ra. Parce que a ne da ngey koy laasaabu, Amerique go ga wongu jinay neera Taiwan se. I ne ngey si yadda, Chine borey ne ngey si yadda Amerique a ma wongu jinay neera Taiwan se. I ne da a si ba yanje ma te nga nd'ey da care game ra, kulu Amerique ma si ye ka wongu jinay neera Taiwan se. A ne parce que da ngey koy laasaabu, Taiwan wo a si Amerique ra. A ne donc ifo ma ga Amerique a ga wongu jinay neera noodin Taiwan laabo se. Yaadin no jirbey Chine wane bato fooyaŋ, nga nda Russie wane bato fooyaŋ, i koy noodin Japon wane haro boŋ. I go ga karyaŋ dondon, maana i go ga wongu préparer, i go ga wongu karyaŋ dondon noodin Japon wane haro boŋ. Kaŋ Japoney i ma Russie wane baata din jinda, nga nda noodin Chine wane baatey jinda, a kande lakkal tunay, maana a kande humburkumay Japon wane laabiizey ga. Yaadin no, Corée du Nord wane bonkoono a fatta ka fahamandi kaŋ borey wo kaŋ go wongo ga, maana Ukraine borey kaŋ go Russie wongo, Corée du Nord président wo a fatta ka fahamandi kaŋ bombe nucléaire kaŋ i go ga daŋ ka care humburandi nd'a. A go ga fahamandi kaŋ ngey mo, ngey Corée du Nord laabo ra, ngey gonda bombe nucléaire din. A ne yaadin ga, ngey bumbo, ngey go soolante bombe nucléaire wane boŋ ma deyaŋ ma ga. Yaadin no, jirbey i go ga fahamandi kaŋ Uganda wane soojey, i ga ka noodin ka Russie gaakasinay Ukraine wongo ga. Parce que i ne bifo karyaŋo din ga day, i ne Uganda wane soojiyaŋ go Russie jama din ra, kaŋ i ka Russie gaakasinayyaŋ ma ga noodin Ukraine nda Russie wongo ga. Yaadin no ɲa fo sinay iri ka araŋ se neewo me, araŋ ma gurjay, araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma commenter. Yaadin no mo araŋ ma laabaaro tuti war ɲa fo sinay se. Da araŋ ga tuti mo, araŋ ma tuti nga nda lien wo, kaŋ ga naŋ za bora kar a boŋ, bora ga hin ka furo iri wane chaîne YouTube boŋ ka hangan mate kaŋ da araŋ go ga hangan nd'a.